I thought you wanted this for my
Thank you.
in the 80s, I'm not afraid to fly.
Thank you.
Well, Newt. On to the floor, man. Headlock. That's the headlock in a minute. And on. And you're going on. Over there. And you're going to jump. That's on. Mike in. Fiddle hell.
Jæja, Lói, hvernig fyrst tilfinning eftir leik? Mjög svektur bara. Mér fannst ég vera nógu góður til þess að vinna hana leik. Við gerðum nokkur mistök varnarlega. Mér fannst þeir fá opin skot hérna í síðustu mínútunum og mér fannst þeir Já, einhvern veginn, mér fannst við vera með komið tökinn og svo fær breysin okkur galopið skot og mér fannst það bara óþarfi og léleg varnarleikur hjá okkur, annar maður svektur að tapa með tveim stigum. Já, svektur að tapa með tveim stigum, en hvernig tilfinningin að koma aftur á völlin eftir þessa 100 daga pásu? Jú, það náttúrulega forréttindi bara og maður kannski má ekki svekja sig of mikið í tapi þegar maður búinn að vera frá körfubolta í 100 daga. Þannig að, en auðvitað maður keppnismaður og við komum inn til þess að vinna í kvöld, mér finnst við vera með gott lið og það mjög gaman að vera komin aftur og ég nýt hverja mínútu, það styttist alltaf í endan hjá mér þannig að ég bara brósu þetta eyrun í hvern leik sem ég fæ að spila Strákanir í Körbóltakvöldi, talin með að gærkvöldi að þú hafðir hálf manískur í æfingu þínum í kóðbásinni Hvað ertu búin að brolla? Ég svo sem bara búin að vera náttúrulega lengi í þessu og kann að æfa og veit hvernig ég þarf að æfa til þess að vera í góðu standi og náttúrulega bara bjó mér til venjur sem ungu drengur og geri þar ennþá í dag og það kannski lykillinn að ég að vera með svona góða æfingarútínu og maður má aldrei stoppa þannig að ég er svona farin að kunna á skrokkinn á mér eftir öllu sár. Svo bara þrír dagar næsta leik er Tindastól, hvernig tilfinningur þeim leik? Bara gaman að fá að spila aftur og hvíla sig á aðeins núna og við fáum vonandi Antonio Hester fyrir þann leik og svo kemur Magic vonandi fljótlega inn í þetta aftur og Jón Arnur kom aftur í kvöld tilbaka frá Breiðablik og verður með okkur. Þannig að ég kvíði engu og en það hefði verið gott að taka þennan því að við erum á heimavelli og við eigum alltaf að vinna heimavelli. Takk til Lói, gangi vel. Já, takk. Já, Einar, hver þín fyrsta tilfinning eftir þennan leik? Já, bara svekkelsi. Bara nálægt því að klára þetta og kannski svona já, vorum að koma tilbaka oft. Það vantaði bara hersluminn og kreta þá, Breysi setur þetta stóra körfur á loka kaflum en ég ánægð að meinumenn gefast ekki upp og bara óhefni, missum tvö víti öllu leiknum og annað að kemur hérna náttúrulega bara á síðustu sekundur sem maður hefði getað sett hennar leik í framlíkingu en það fyrir þetta dvelja við það, við þurfum bara að fara að fókusa á næsta leik. Fókusa næsta leik. Næsta leikur gegn Tindastóli þrjá daga, hvernig verður recovery? Er ekki erfitt að spila svona þétt? Jó, ég meina, það erfitt, eða þú veist, það samt kannski fyrst og síðast erfitt bara vegna þess að við höfum ekki verið að spila í langa tíma en við ætlum ekki að fara eitthvað að grenja það, við erum bara óbóðslega glaðir með það að vera að byrja að spila körfubolt aftur og það verður að standa upp úr, ég meina, sigur tap, sjálfsögðu hund svektir að ná ekki að klára þessi tvö stig en bara mikil ánægði með að vera komin af stað aftur og bara tilökun að fara í næsta leik og það sem framöndan er. Það var óvænt breyting á liðinni í dag, Jón Arnór kom aftur inn, alveg óvænt, hvað skeiði eiginlega, hvað bara skeiði sitt sólarhringinn, hver kom tilbaka á Breiðablik? Hann náttúrulega fór í október á venstrasamningi og þú veist, þar að þetta bara láni og við erum í þeirri stöðu að Hester ekki klár og Magic meiddur og strákandi þetta sem voru ekki að koma í sögu, það var náttúrulega ekki reynslu úr dóminusteldinni og Jón Arnór bara frábær leikmaður sem að já, klúbburinn ákvaða að svona kanna það hvort hann væri tilbúin að taka slæði með okkur aftur sem að var raunin og bara fagnaðar efni og hann bara full force en náttúrulega bara nýkominn inn í þetta hjá okkur það er starrið til þess að hann mætti á sína fyrsta daginn í gær og já, bara mjög ánægður að fá hann heim aftur þess að Hester og Magic ekki með í kvöld hver staðan á þeim? Er Hester ennþá í sótkví eða hvað akkur hann ekki með? Já, hann í sótkví hann þarf að klára sitt þar og svo verður hann klára í slæðin á næstu dögum ég þor ekki að segja með Magic sneri sig illa hérna milli jólun í ás og við þurfum að meta stöðuna svona eftir helgina hvort að hann fara að rúla stað aftur Takk fyrir Einar, gangi vel yes, Takk Já, Yngvi Sætur Sigurinn í Ljóngrefinni, hver fyrstu viðbrættuleik? Það bara gleði, þetta var mikil gleði að ná sér sigri, þeir komast á svakalegt rannandi endan en Breysi setti okkur áttastíð í rauð þá til að koma okkur aftur yfir með okkur áttastíðum en svo komin Njarðvík bara tilbaka og það kláraðist bara á loka skotinu, það geggjað. Hvað þessi skópina sigur? Bara, úst, liðsbreytin, liðsheildin, við erum með góða breytið sem mönnum á bekknum, þeir voru að spila án Magic og Hester hann eða við hlupum á þá en við vorum þreyttir líka en sannlega bara liðsheildin skapana sigur og bara stór skot sem mönnum. Fyrsti leikur þinn fyrir Hauka og fyrsti leikur á Íslandi í talsvaran tíma, hvernig tilfinningin kom aftur heim? Hún mjög góð, þetta var bara gott að koma aftur í Hauka, ég náttúrulega ólst upp í Haukum
Þannig að það gott að spila í rauðu bara og geta ekki beðið eftir að spila aftur mandaginn. Já, aftur mandaginn 4 dagar, stutt recovery, hvernig fer það þessu? Við bara verðum að tegja vel og fara í ísböð og bara já, bara skemmlega mandaginn sem verður hörku erfiði leikur. Þannig að við þurfum bara að gíra okkur í hann bara akkrafti. Takk ekki, gangi ekki vel. Takk. So, Mr. Martin, what are your first thoughts after the match? Well, yesterday, I think the game started yesterday, you know, in the last practice we were, you know,